Kopi apotlo? Nithom lo pok khali kedo. Pheju anta chodak dun thekthe. Cheterak thu aretlo. Tangte bongkrui korte damtha. Oi to damtha neta pulom. Chongho chongha chodak damlang. Khadom kaduk kave aphan ta. Pini ke ingnam ajo an nangkejui. Bang kachethan te ke bongkrui ta do opu. Sita ephrangsi thekpon longpo. Ajat ajon tule chetong ta lasi video bang. Nang langdun tho non. Duel lang komarli hem pen ajat ta kecho ason cho-an vedet. Daklom si chori nangpo kalite epo kangse lo kedo nangji neke. A few moments later. Cho dambom dambom pen. Ingnam ari cho pen chetong lok tangte, chingki dun lang. Phere hik lo anta mo ke nephan nangchothu detji ne pine. Natan lo paleji ke ingnam ari cho. Ingnam ari cho pu nanghangri korte. Kopi apotlo? Nithom lo pok khali kedo. Pheju anta chonep dun thekthe. Cheterak thu aretlo. Nangjinso ong. Rong nangdun rong non. Neta lasi rong do ronglo. Lapu nangpo bon korte. Tangte bongkrui korte damtha. Oi to damtha neta pulom. Chongho chongha chonep damlang. Pheju chonep thekthe abongkrui pen. Chekak det pen non abang ke lang chori damji pu lang kang-i ta lang joi kreng laplo. Lak ong guys. Damtap damphru lo. Sita langroi theklongle. O anam nangchotlo. O komarli ko-an ne inglong hini kethom. Nangpare ta lang theklongle. Lang kang-it kethi pone kereng pone. Finally guys, inglong hini kethom nangparlap pen langroi theklong chitlo. Tangte lang junpon lang. Alangthu ke ingsam dopset. Kejun ta ning ingsam dopsetlo. Tangte lang jun lang de. Eson alam aju pameta komarli. Prite kevang ke alomso aphan chot lasi onan ke ning cheparong pon nangpo. Athe non le enjoy jete mentusi enjoy lang mati komarli. Bang ke ajat ta nangpudunpo. Sita bang alam karju pele kete kali mati. Do-er lang guys. Arve kejanglo kedam paprap nangpo. Konatlo ma kesang dampo ke laho. Jo non abang ke ingnar pen chetong loklo. Oi, Thero Sangtha. Kopilo ho korte? Natlo kedamji? Habita jo nangkejui jo. Okorjang nangri pilok tha ho korte. Arloso anta cholong thekte ma korte. Nang ke an kangtuplak pile, komat arloso lo, ning nangkedokpo, ha, ha, ha. Jo guys, bang ke ne chepatar, pen ke puchot ta aning thihak, arloso anta cholong thekte ma pu mat. Uf, komarli non abang ke ten arlo vang-etlo jo arve jangdut amat, kangsam thu ke pu matlo. Anta kachilok pamo tovar hem pen nangkelik ate sere chopo anvetlo. Hem damde tik ke chomo avelo ajat ta. Anta kachilok pamo tovar hem pen nangkelik ate sere chopo anvetlo. Hem damde tik ke chomo avelo ajat ta. Nangtum ta jui ingtungte ma komarli. An ka-enjoy jo. La hem do chot chot ke tangta ale avelo. Lakjinlo, komarli non abang ke kesang populo lasi next a video along le chetong thunang. Lapen jongsi video lang mesen pulote like, comment, share, subscribe vek tha. Dome thakme kardom.